e anhte Baptist ni distinction nga ye, anhte a na နှစ်ခြင်းများ၏ ထူးခြားသောဝိသေသ ngu langai mi hta, anhte gaw separation of church and state hpe anhte hkap la. Ga shawng anhte Church of England nga yang gaw, ye mi tsun ai hte maren, shi a na ushawng gaw hkawhkam wa rai nga. Anhte gaw hpung up ma tai na, mung up ya du ma la na, da lo lo mi yang. Anhte ni hku na, the separation of church and state, dai hte maren, dai hte ya myit ni tsun ai, labau galu galak hpe hkai dan ai ngu dai rai nga. Anhte ni gaw dai zawn e na gumja gumwa re bungli hpe n galaw kam ai majaw, anhte pru ma wa ni rai nga. Dai rai majaw, America kaw du wa shaloi gaw, shanhte nambat langai galaw wa, separation of church and state. Dai majaw, မဲဆွယ်စည်းရုံး ai ten hta mung, အသင်းတော်ကို အသုံးချခွင့်မရှိဘူး။ Ya ndai hkan na ni le, ye. Anhte ဓမ္မဝန်ဆောင် ni hpe ye, အသုံးချ ai zawn ni hpe tsep kawp nngai. Dai majaw, nambat langai, nawku hpung gaw Karai Kasang kaw na awm dawk ahkang lu nga ai hte maren ngu hta e, အသင်းတော်ရဲ့ လုပ်ငန်းဆောင်တာမှာလည်း အစိုးရ na ဝင်ရောက်စိုးမိုးစွက်ဖက်မှု hpe anhte n ra. Ngu mi gaw, anhte shing maning she galaw mu, kai nanhte, ndai hku nawku gaw nanhte n jaw law, ngu ai hku na anhte hpe control galaw hkun lai မရှိဘူး။ Dai hpe လွတ်လွတ်လပ်လပ် ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခွင့် nga ai ngu hpe anhte Baptist ni hkap la ai. Lahkawng hta အစိုးရ hte gara mung masa wuhpung wuhpawng a ka-up ai npu kaw mung lawt ai, kaw na mung lawt ai ni re ngu hpe kamsham ga ai. Ga shawng anhte Kachin ပြည်နယ် အစိုးရ anhte မဲဆွယ် na ga yang, Guys Church kaw e, anhte ni လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ni sa na မဲဆွယ် na hpe anhte n mai ahkang jaw ai. Ya kalang ra anhte byin ai ye, moi ning hkan nga ya, ya na gaw mung masa la ni du wa ai ye. Anhte hpung shawa sa hpawng hkan e anhte hpe ga shaga na ahkang jaw ai, anhte n mai galaw, dai zawn ai ni hpe. Dai yang gaw, mungdan ne, wuhpung wuhpawng kata ngu gaw, party ngu gaw, ko choice re le ye ngu mi gaw, dai ni hpe anhte n mai galaw shangun ai ngu ga re gaw, nambat masum, nawku hpung a yaw shada lam bandung gaw ဝိညာဉ် myit jasat hte galaw ai re ai majaw, mungkan mungdan အစိုးရ uhkang masa hte shai nga ai. အစိုးရဌာန kaw na ပုံစံတူကားချ na gaw ရွေးချယ် wa ni grai grai nga nga re, uhkang masa lam ni hta le. Kalang na wa byin na ta nga yang, a shadawn, ya anhte nawku hpung kaw na budget jahkrat da ngu ga, ya ndai gaw karum shingtau na matu, ga shawng ya anhte ga shawng ngu ga, မန္တလေး buga hpung, anhte machyi makaw ni hpe karum na matu 5000, ye, ga shawng ndai ခွဲစိတ်ကုသ ni ya matu 50000 jahkrat da. Kalang lang dai hta n ga karum la ra ma nga. အစိုးရ budget မှာ မင်း budget မရှိရင် မလုပ်တော့ဘူး re nna. Rai jang, အသင်းတော် လုပ်ငန်း gaw mai galaw ye le gaw, n mai galaw gaw, masha asak hkye ra sai re nna, 50000 hta jan wa jang mung, anhte lang ra, rai timung, anhte သတ်မှတ်ထားချက် galaw tawn da ngu gaw, nau wa i anhte yaw di yaw ye byin mat na hpe tsang ai majaw, anhte galaw da lam. Tsun mayu gaw, mungkan a, mungdan a uhkang masa lam hte hpung masa lam gaw grai shai re. Anhte gaw တရစ်တရစ် ndai hku na အတိုင်းသွားရလိမ့်မယ် ngu hku na, anhte n mai galaw tawn da ai gaw. Nambat mali hta e, tengman rap ra lam, htinglu htinglai lam, simsa ngwipyaw lam zawn re ni a matu galaw gun hpai ai sasana magam a daw chyen hku hkap la ga ai. Dinghku tsun di na, anhte Baptist ni mungdan a ngwipyaw simsa lam hta anhte n gasat ai i, gasat. Hpa majaw nga mi tsun ai, authority yawng gaw Karai Kasang kaw na sa wa re majaw, ya hte Pastor Jeff hpe dai lam san ai i buga de na sara. Anhte buga de na sara ni, ga shawng ya dai ni na anhte shanglawt ai hte seng ai magam bungli bungsi ni hta, kalang lang buga de na sara ni hkan galaw ya ra ni grai nga ai. Ngu mi gaw ya ga shawng, mung masa lam hku na nga yang gaw, mungdan အစိုးရ hpe gumlang taw ai wunpawng mungdan shanglawt အစိုးရ i hpyen hpung ni hta anhte poi taw n mai sa jaw za zawn zawn rai taw le i ta. Shanhte gaw မတရားအသင်း ကြေညာ tawn da re nna, rai timung anhte n mai galaw i, galaw ra gaw, anhte a authority gaw dai mungdan uhkang ai ni a npu kaw nga n re. ကျွန်တော် ပွဲတော်မင်္ဂလာပေးတယ်ဆိုတာ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ခိုင်းမှ ကျွန်တော်လုပ်တာ မဟုတ်ဘူး။ ဒါက ကျွန်တော်တို့ ထာဝရဘုရားရှင်ရဲ့ မဟာစီစားချက်မှာ ပါဝင်နေတဲ့အတွက် ကျွန်တော် လုပ်ဆောင်တယ်။ Dai rai nga i, dai hpe anhte chye na ra ngu da. Dai jang mungdan na, dai na anhte shinggyim ahkaw ahkang hpe hkra machyi wa, Karai Kasang a hkrang bung hpe hkra machyi wa hta anhte gasat gala ra. Dai majaw, ndai America Civil War ten hta zawn re ni hta, shanhte hpung up ni nan nan sanat lang di na, byen ai ngu gaw, hpa baw majaw ta nga, n teng n man, n rap n ra hku na galaw ai lam ni hpe re majaw, shanhte gasat ai. Dai re majaw, ding re hta gaw da, sasana adaw achyen hku na anhte gasat ai re ngu ai lam hpe anhte chye na hkra na, nang kaw ka tawn da ga re ngu. Rai timung, separation of church and state ngu hta e, mungdan အစိုးရ shangun ai hta anhte nga n re ai. Anhte mung mungdan အစိုးရ na magam bungli hta shang sha shi lam hpe anhte n galaw ai ngu ga le, yaw de. Nambat jahku,